Šta je zezancija? Zezancija! Joco, pazi levo! A Jovana sad kotrlja! Ele ga Dalibor dole sere, I da, pazi, požuri, devojka u opasnosti! Jovana skida zelenilo sa guze, Kika joj pomaže. Dale silazi u potok. Evo ga Ido, heroj stiže u poteru, vrate, kuda silazimo, nemoguća misija. Kika ide sa njenom, Kika ide sa nogom, Dalibor briše guzu, Joca nosi Nike patike dobre gume. Evo ga Ido Čizmonja, ljudi, evo ga, stiže Ido Čizmonja.